Ambulance malkhung bai phere jagai theiga bisidok chi umorni khoroksa chakra mung haradan demnat theinai chakra ni tongthai Udaipur tepani amchayo pati mung tangsal sarego tepani ni rastar matha amchayo Borodokni langmano muthangoi naraknani bagai chubasu khlainai ambulance malkhungbaino ferajagoi theinani nangkha bisidokchi umoni khoroksa chakra mung haradan debnat theinai chakrani tongthai Udaipurni tepania amsayo pati mung tangsal sarigo tepaniani rastar matha amsayo koktumao saimangkha tangsal sarigo Udaipurni tepania amsaini haradan debnat mungoi bisidokchi umoni khoroksa chakra malkhungni ongkhormani yagulo lamani te khaksa phaising thangnani naimani Fiaba abo hai jorano bono thutai kalangkha Shantir Bazar ni Shimi Agartala phaising phainai ambulance malkhong abo bai party mung thayono thuisa rurukhe kalai tongkha o chakra paithago Udaipur ni hangkhor sakhamnogo talangai thangkha bono fire service ni adongrok Fiaba thuika hwnoi sakha bono sakhamnok ni saknani rok lahar pati mungni koktuma mankheno Udaipur sakhamnogo thangai sogoikha thuinai chakra ni nokni bororok অ্যাম্বুলেন্সে কোন জায়গায় রাস্তার মাথা এই রাস্তার মাথা নাম কি হারাদন দেবনাথ বাড়ি কোথায় দেবানিয়া বয়স কত বয়স 60 কি করতে আসলো তাই না গাড়ির থেকে নামে যাইতে লইছে মাত্র বাড়ির দিকে আচ্ছা তারপর এরপরে অ্যাম্বুলেন্সে পাঠাইছে এই হসপিটালে অ্যাম্বুলেন্স নাকি শান্তির বাজারে তারা কি কলেজ যাইতে আসলো কলেজে অ্যাম্বুলেন্স ডাক দিয়ে যাইতেছে আপনার কি হয় আমার মামা Kerak salo postmortem paimani yagulo nukhungni bororokni yago yafari rejakha Haradon Debnatni mangkothai pati mungno tiyei belaikha khamao klaijak tabuk nukhungni joto bororok Udaipurni Simi Rajibni kokthom chini khorang